Ñe bōjrak. Ij register ippaṃ. Jān Stanley. 40 bucks. Koba 20 men eo. Kwaar nañin kōṃṃane 20 men eo? Wow. Wow. Men eo ejjeḷọk bwijin ie. Midwest. Eñin keṃṃan. Ej 5 minutes, ej 5 minutes. Kwōn pijaik im likūt ilo Facebook. Kwōn pijaik im likūt ilo Facebook. Banner eo, banner eo. Wa in likūtak. Kwōn pijaik. Eṃṃan wōt rikaki. Rikaki ṃaan. Likao, likao ṃaan, likao ṃaan. Ḷaḷḷap lik. Naan jab kar rọọl eo. Bar jab kar jipañ rọọl ippān ri-kar. Āinwōt kobaj ruuṃ eo ami ak ijutak ña iṃōọ. An jikin jerbal eo ḷọk im jet awa eo ḷe. O. 10 awa. 8 awa kōjro bar kātok. Awa ko ej kab board of Reclamation. Eo jikin tutu eṇ. Eṃṃan ṃwe, eṃṃan ṃwe, elōñ juon ko ḷe. Travelodge ko. Heritage Inn kiiō ko. Ñe? Ṃokta? O, nabōj ke? Nabōj. O, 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 ḷōṃa. Eban waḷọk ḷōṃaro rej jibwe black. Rekadu. Eñin ruo aetok lukkuun jibwi. Piece of rice. Āinwōt eṃṃan an kar men in pād ie, kwōnaaj ask. Eo, bar. Hallelujah. Eh? Ready? Ekar nōṃba naan. Ekar nōṃba naan. Jail ke? 319-899. Okay. 899. 8366. 8366. Ejja email ko me kwaar. Okay.